Sono terus ke situ dulu. Nih guys, kita lagi nunggu jam makan siang nih. Jumat berkah, kali aja ada yang ngasih nih. Oh, Jumat berkah. Kamis berkah. Pus, lapar ya, Pus? Ya Allah, saya nggak ada makanan, Pus. Kucing kan kalau udah dikasih makan sekali kan nyamperin terus deh. Iya. Jangan diinjek gitu lah, Pus. Oncom. Ada di sana tahu udah belum. Putih itu yang paling. Dia mau pelet ikan nggak mau ya? Beda ya? Makan. Oh, makan juga. Ah, dia bilang mau apa aja lah, yang penting Kan saya saya juga memang amis ini. Bang. amis ikan. Ya, siapa yang mau ngajak main? Apa nih? Wait. Tuh, Mang Cecep lagi nunggu ransum nih, ransum nggak ada apa yang ngasih ransum nih? Nggak ada kopi, nggak ada kopi. Nggak ada kopi, nggak ada ransum ah. Ya, nggak ada yang nge-gift juga lagi. Ayo, gift dong, gift. Gap enggak nge-gap. Pilih nomor 1. Udah selesai kampanye. Nggak bisa apa digedein lagi nih di situ. Apaan? Saung. Ada juga yang salah gede sini. Iya. Yang panjangan. Iya. Buat bae bawahnya. Berat tuh ya. Bentar. Ini aja 10 orang. Bentar. Yang kecil aja 10 orang ya. Iya. Jadi lagi musim pancaroba nih, pergantian cuaca guys. Iya, hati-hati. Kita harus jaga kesehatan masing-masing. Makan, nggak boleh telat. Masuk imun tubuh, pola makan jaga, jangan sembarangan. Minum vitamin. Sembarangan kalau tidur. Ya kalau tidur yang bagi punya istri ya mainkanlah. Ngegibah orang jangan. Ya itu sumber penyakit juga kan. Iyalah, itu bahaya. Tuh ada ngeliat tuh, nonton, Eh? ada nonton satu. Satu doang. Satu, ntar rame lama-lama. Ntar ada yang komen ya. Jadi saya sebagai dokter hewan, ya Dokter orang. dan dokter orang ya, pelajarannya lupa gitu. Nama Cecep cari sama weekend. Halo, assalamualaikum. Ya, siap. Ya, udah agak mendingan, tinggal pemulihan aja. Kenapa? Kenapa? Ini di sawah sama Ruby. Ya udah, next itu. Siap. Udah jam. Ya, ya. Next, ya. Di sawah. Hah? Tahu di rumah apa di kayu di kantor tadi? Di rumah. Hah? Ngeransum. Minta setoran mengambil lagi. Mengambil masih ada sih? Masih. Dikit lagi balik tuh. Halo. Halo Kakak Glory. Juta berapa tuh? Kakak Clariero. Kamu nggak sekolah, Kak? Iya. Ini doang. Doang. Kena hak cipta. Iya. Kemarin aja dengerin kena hak cipta. Kakak Clary nggak sekolah, Kak? Jakarta Bandung. Seru amat itu deh tadi ibu-ibu cerita ya. Lumayan kali. Ibu-ibu. Bukan. Sinetron aja kena hak cipta. Maksudnya? Iya. Kan semalam live tuh. Ada lagunya. Ada sinetronnya, kedengeran suaranya. Ampun, udah ketat banget ya YouTube ya. Kalau dia di musik mang ketatnya mang. Kalau di rokok enggak. Kalau anak kecil nggak terlalu juga. Tapi kalau musik aja cepet ya. Sensitif. Sinetron aja kena. Kakak Clary udah pulang sekolah, Kak? Ini lagi mendung nih di sini nih. Temenin Mang Cecep lah, saya mau bobo dulu ya. Nih Mang Cecep nih. Amang yang baik hati. Tuh. Amang Cecep orang Sukabumi dia. Temennya Denali ada yang temen, ada yang tinggal di Sukabumi ente. Jawa Barat lah. Jago dia bahasa Sundanya nih. Namanya juga orang Sukabumi. Orang Sunda, jago bahasa Sunda. Kecuali orang Inggris dia. Jago bahasa Sunda, bingung orang. Mang Cecep tuh, Mang Cecep. Orang Sukabumi dia. Teman-teman udah pada pulang sekolah belum? Nih Mang Cecep dong. Mang Cecep. Lagi santai dia di balai. Nungguin makan siang. Dapat kiriman. Ya Mang ya. Iya. Empat itu. 9. Yang nonton mah rame. Kita lagi nungguin makan siang nih, dapetin paket McD katanya. Ada yang mau kirim. Harapannya sih gitu. Ngarepnya sih gitu, tapi nyatanya belum tentu. Kakak Clary pulang sekolah udah ya. Ini Mang Cecep orang Sukabumi dia. Jago bahasa Sunda sama bahasa Sukabumi. Bahasa Sukabumi beda Mang, ada nggak Mang? Ada. Bahasa daerah khususnya. Kasar apa halus? Sedang. Oh sedang. Bisa kasar, bisa halus. Sebenarnya mau diantar apa gimana? Gue titipin Tergantung wilayahnya. Titipin Budi aja ya. Tergantung wilayahnya. Iya. Apa titipin Budi? Buat ente Bang Cep. Kalau berani, Kalau berani. utang gaji. Apa mau dititip Yudi? Ini impusnya nih Oh, ganjen nanti dia nih. kesini katanya. Oh, duit kontrakan berarti. 400 lagi. Mang Amin mah naik gope. Nanti aku ke situ. Minum obat ngantuk ya. Ya pasti lah. Bos Mas Desta tidak lelah. Apa sih? Oh, bos atau bor? Dia kalau mau gimana gitu kita di sini, yang penting kelihatan muka dia mah. Kalau kita di rumah busek dah. Ada aja. Busek siap-siap Yang wae. bising kuping kiri. Guys, aku bobo dulu ya guys. Habis minum obat nih guys. Iya nih, habis doping guys. Enak badan. Tuh kucingnya ajakin main mulu eh. Aku bobo dulu ya guys. Habis minum obat. Nih lihat kucingnya nih, mulai ngajakin main itu. Tuh, lihat tuh. Apa sih itu? Musik yang hancur. Astagfirullah. Gimana coba lihat, Bang? Ih, malah dia kesini loh. Ayo lihat. Udah diperbaiki langsung ya? Denali. Bisa jadi. Malah dia tidur tuh Dot, barangnya. Udah tidur deh, Cing. Ada mah rebahan doang, cuman bentar prak prak bangun lagi, udah tenang ini. Kalau di kasur mah tenang gue, ada di kasur, ada sofa. Enak banget jalan di susah capek, sofa tiduran. Mau diantar. Risik ya. Jangan cari masalah, bahaya. Di mana? Jalan lantai tiga enak ada sofa. Oh iya. Silo tapi Tadi kan. baru datang mata dia nih, muter nyari. Oh nggak ada, diem udah dia. Tapi kalau nggak ada, terus gua ada telepon dah. Gitu, bisa. Dan muter dia tuh, muter lu, dia ngeliat ada orang. Kalau ada mah kagak itu. Cuma jangan ngobrol sama yang tidak disenangi. Ngamuk ya. Ngamuk kan dia. Cep! Mana itu orang ya? Buset dah. Ngobrol di sono no. Saha? No, Cecep ngobrol. Ngapain sih? Belum gajian apa cemberut we? Ngapain sih? Gajian mah udah, belum nyampe. Udah gajian belum? Ah, udah. Habis gajian biasa minta malam ya? Habis lagi ya? Iya minta kan malam. Minta kan malam. Iya. Belum nih malam Jumat nih. Iya. Oh, Belum sama malam Jumat. Soalnya dia ditumben tadi mandi, besok nggak mandi. Dia nyiriinnya gitu aja Cecep mah. Oh. Mandi wajib. Mandi wajib ah. Iya, apa sih, Cing? Ayo, ah. Nih kucingnya ajak main mulu, udah tahu mau tidur ah. Mang, cariin. Tidur aja tidur. Nah, Bang Ruby kalau dicari nih. Apaan? Bang Ruby. Saha? Mana ibu-ibu? Oh, ini mau game mau ibu-ibu. Mana sih? Oh, di sini jadi bangun. Ada? Oh, bisa aja udah nih. Bahaya. Saya tidur dulu, Cing. Ayolah. Kucingnya ngajak main mulu. Emang gitu sih. Ini asal dari bedeng ini. Di bedeng. Kan nggak ada orang di bedeng. Sama Mang Aceh dimainin aja sama apa? Kagak ini dari kecil ini awalnya. Iya. Apaan kucingnya? Kalau di parkiran sana nongkrong. Dari kecil. Terus nempel di parkiran, nggak lama lahiran, anak cuma satu. Nggak sengaja diinjak pengunjung. Mati? Anaknya. Mati. Mati anaknya. Ya Allah. Buset. Kepalanya keinjek nggak sengaja. Mobil. Benjut begini. Mobil apa cepat? Orang. Oh, pakai Orang kaki. jalan. Ya Allah. Kagak ngeh, kan malam. Iya sih. Gelap. Warna-warna gelap ya anaknya. Agak dikubur di situ Pulau Seri sononya. Halo. Halo Kak Yusni, aku habis Dia minum berani obat ke nih. bawah karena di atas nggak pernah saya panin. Asal ngapain bawa mulu, pindah akhirnya main di bawah kalau dia. Ini dengerin ceritanya Ayu dia aja nih, cerita kucing. Tadi mah awalnya dia kagak. Begitu. Nah, ada ide nih, ini kan masuk akal nih kucing, masalah kucing. Iya. Jadi kita masalah orang nih jadinya. Terus Kucing kan diinjak orang banyak tuh. kepalanya Nah, ya kalau manusia Mana? diinjak. Enggak, itu bukan diinjak, tendang aja kayak bola. Kayak bola tendang. Kagak dia semenjak main ke bawah nih. Ya itu karena saya nggak pernah panen di atas. Tapi nggak pundungan itu. Eranya dia berbuat sama siapa saya nggak tahu. Iya. Apa kucing yang kuning? Apa kucing yang abu-abu tuh? Takut. Cuman itu kekunci jadi berak sama waktu Ada, kemarin itu. di long situ ya. Yang itu. Yang itu dia tahu deh yang mana. Sama saya kalau itu kagak ada yang masuk ke dalam. Bukan itu kayaknya mah. Yang ini, Hah? yang ini pakai saya buka yang ini. Itu. Heeh. Kirain apa ke dalam ngikut mungkin. Eh, Emang Gina saya tanya, kagak enggak dia, kagak tahu. Dia ingat dia kagak ada kan cuma ngidupin musik doang nih. Gitu. Jadi begitu guys. Hidup Kucing. ya begitu guys, hidup lah. Kalau lagi pahit ya pahit kayak Boroto Wali guys. Iya. Iya. Kayak ini Broto Ali. Kalau lagi manis-manis guys ya, sekarang mau gimana lagi guys? Nikmatin aja. Nikmatin aja. Tanggal boleh muda. Iya. Iya. Duit banyak. Kagak dompet yang tua. Yang kelihatan tua maksudnya. Kan udah lama. Yang kuning putih jarang kelihatan yang kecil. Iya, karena kan nggak Sering ngeliat. duduk udang sama yang abu-abu tuh. Nggak ngeliat. Sama yang satu Biasa lagi kan nih, nongol. abu-abu yang buntutnya panjang. Malam bininya bos. Siapa? Ibu. Kucing kagak, bini bos yang si Bang Farid. Oh, Yang kucing di seberang. nanti. Iya. Yang kucing di seberang. Kucing gimana itu? Kamu seberang dong. Kasihan. Yang miong aja sih, masih anak aja kita tahu anak nomor berapa. Kalau siang mah jarang kan Farid dulu. Iya, terus Malam dia. Lu udah deket boleh, tapi jangan bersin depan muka gua. Iya, Iya, nular. bersin lagi deh. Tadi mah bersin banyak deh. Nah, senggol dah. Oh, Ah, ngerti iya, dia. ngerti dia anget. Ayah gitu. Anget ya. Iya. Lagi ngapain? Lagi bobo-boboan nih kucingnya nih tuh mampus tuh udah tuh. Pusnya ganjen banget. Bulunya nggak jorok ya men. Yang bersih. Bersih. Kucing kalau sering limpahnya gue bersih sendiri. Dikata awalnya putihnya kotor. Kalau bawa apa? Mana? Tolong. Ini Mana? apa kalem apa lawas? Kelelawar kali itu. Iya. Dia semuting dia. Sampai itu dah. Coba aku jatuh. Dapat walat. Asik. Semutin rang-rang kayak mah. Nomang no. Tolong kelelawar. Oh, obat tipes. No. Obat tipes buset. Ane mau ogah makan gitu. Yang mendingan minum obat. Dikasih cacing bececep mau bikinin ogah. Coba minum barangan baik. Kali bunyi pekur. Kayak pekur gitu kayak pekur tuh. Soalnya kemarin gue tuh ketemu sore sama Mana? ini apa nih? Kelelawar, kelelawar mati. Sakit juga kali ya. Ah, santet. Santet, yud. Kabur. Ke atas tuh. Kan dia mah cepet banget dia mah. Iya. Siang bukannya dia takut matahari ya? Gila. Ini mah yang ini ya kali kelelawar yang bukan yang Bangkok ini mah. Iya, maksudnya ada yang takut sama matahari ya? Ini mah yang biasa itu. Kalau yang itu mah yang bulu yang ininya coklat tuh ya? Iya, yang di coklat tuh yang kayak kalong itu. Iya, dia. Tapi saya rasa itu kayaknya kelelawar Oh. siangan kali. Iya. Habis begadang nonton bola dia. Ya, ini jam berapa dia keluar? Pengen johor. Dia kepagian berarti dia. Kelelawar mah. Dia kepagian berarti. Ada juga Malam, kan? Kalawiti tuh ya. Pengen johor dia. Kalawiti itu iya wajar. Ini kelelawar sing yang kelayaban. Ya kata puasa kan mau buka. Aduh. Terima kasih. Kalau Terbang kayaknya. Apa? Pulang. Pulang ya. Ke makam. Ke makam ziarah. Ziarah. Enak mah di musola Pit itu. Ini bentaran doang ini paling 15 menit. Bentaran lama juga ngapa? Angin di sini wiset ya. Iya, angin. Besok bawa jaket sama sleeping bag, besok bawa sleeping bag. Bawa udah sleeping bag. Jangan Bang Desa betah. Iya, bentar ntar aneh habis bebersihannya tiduran urusan. Iya. Mending Cuma tidur. baru nyampe langsung tidur. Kerja mah belum. Cuma lah urusan. Iya. Waktu di pabrik mana kagak bisa begini kan. Buset. Pabrik mah iya lah. Cuman enaknya itu kalau biji plastik mah kan ada bagian bongkar muat tuh masih bisa santai. Nungguin barang datang ya. Ya, jadi bongkar datang bongkar, ntar naikin bareng-bareng Kelar, pakai mesin, Ngopi lagi. kopi lagi. Yang iya mah aneh keselnya gini, sangkin kagak masuk, jadi banyak. Tawan TMK gini kan rusak gitu. Apa? Pencetan buat Iya. ini kan rusak, sangkin aneh nggak masuk masuk, busek. Kamu mau berhenti sekarang apa bulan depan? Saya emang Pak berhenti sekarang juga masih makan Pak. Ya, nggak usah nungguin bulan depan. Berarti kamu nantangin iya seperti sekarang. Siapa? Itu HRD. HRD. Lagi jadi error. Emang yang lain enggak? Yang lain gue sama, Oh, sama. cuma iya Ditanya semua. ditanya semua. Cuma nanti ditantang gitu ya busek dah. Katanya kayak Oh, ada jadi HRD itu ngomongnya di depan semua karyawan. iya rumah karyawan. Nah, itu ngucap dah tuh. Ngucap aneh, untuk panggil berapa orang sini. Buset dah, ke kantor. Kalian ini Ini absen banyak, absen apa nih katanya? Perasaan gue masuk baik ini katanya. Wah katanya ribet ini mah. Langsung ditembak aja, kamu mau berhenti sekarang apa bulan depan? Ada tembak, sekarang nggak apa-apa Pak. Saya ke kerja sini juga makan. Iya. Jadi, ngapain? Gak gaji masih 1-2 itu ya. Sekarang mah udah 3.000. Tahun berapa ini? Biji plastik atau? Biji plastik. Iya. Jadi buat bikin aqua botol gitu. Kayak seberas gitu. Bisa gede. Gerah kali. Iya gerah. Gerah dulu. Turun itu kayaknya. Lupa. Ikut lab. Ngeliat aja. Ikut lab. Ete ngeliat aja. Ikut lab. Oh iya, asik. Oh, gimana gitu. Baru baru Jumat. Sekarang kemis. Iya, dari Jumat. Hari Jumat. Jumat Kita malam Jumat. Iya, malam Jumat. Naik kasur udah tuh. Buset. Tidur. Karena Ya, kalau gini mah udah malam ya tidur bang. Kasur masa mau tidur di ubin. Diusir bini. lagi ini mah nggak konsen. Iya. Konsen enggak itu iya. Iya. Waalaikumsalam Bang Reja. Wi, Aduh. Wah. Pak. Mau ikut Waduh. Mau ikut Bang bilangin lo Yudi. Ngomong nggak ada yang denger. Waduh. Kemarin baru denger. ya cuman yang dia doang nggak bilang Bi dia mah. Kan masuk kamera. Masuk kamera itu. Aduh, nggak bisa tidur guys. Enggak begitu-gitu doang. Iya. Bang jadi saya Rep-rep doang, Ntar rep-rep. bangun lagi. Nih tuh, nih kucing rese nih ya. Aduh. Kalau di musola ini bisa pules. Iya, karena nggak terlalu bising. Ini giliran ada orang sono gak enak. Lah. Udah gitu lah. Duh merah. Oh, merikutik lega.